Steht an der Box bereit. Steht an der Box bereit. Fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. sobald es geht.